Khulumkha takhuk bukhuk song, jotono no sari kaham. Kha khlai norokni tini ni din kaham khe thang kana hinwi. Ang tini bisi kolokma to sana muchungya, tobo khe puila kaisa point puila ang sana muchungo je sorkar ni theke rang hapkha hinwi koyek jon ano call khlaikha, tei kisa kok ang sana muchungo nogo thanani bagwi je ano call khlainai rokni bagwi. Je point phaimani tang sawi thanai, tobo swkang puila ang sao je koyek jona tini borok rok ano call khlaikha, sarkar ni theke, government ni theke rang to phaikha, but kisa kwbang dai rohorjakmani bagwi borokni account block khlai rijakha hinwi koyek jona borok rok ano tini call khlaikha. Aborok to ang exactly tamni bagwi problem wngkha exactly sai manya kho, but technical issues wngkha na hinwi uansugo. Koyekta borok rok, koyek jona borok rok bo saka borokni thani Tripura control room ni call phaiwi borokni account number tei borokni IFSC code confirmation ni bagwi call khlaikha hinwi sao. Abo bwswk jora twi kubui abo je Tripura helpline ni da phai, Tripura control room ni da phai, na oino jaga ni da phai, aboni da kunu confirmation manya kho. Tobo hwnkhe o je tini account block khlai rijakha hinwi sanai rokni bagwi se abo belai no khobor hamya no abo kwlaio. Khe tamoni hinkhe borokni account block wng thangkha, borok bole tabuk bahai khe borokni rang tikhlai le borok cholinai. Amo to kaisa problem no wngwi thangkha borokni bagwi. Borok thik no rang to happaikha borokni ro government ni theke, baksani rok kwbang hapkha, baksani rok kom hapkha. So je exact hapnai rok, hapna nangmani borok rok to mankha, aboni to lok wngliya, but koyek jona borok rokni account number o kwbangma rang habwi kisa kwbang extra je allocated ni sai je extra hapmani bagwi borokni account no block khlai rijakha. Aboni borok confirmation ni bagwi borokni jeni bank no thangwi swngwi mani yagulo borok sajakha je o rang no norok phirogwi riya sak, norokni account unblock wngya hinwi. Tabuk oro lukurokni koimung hwnkha hwnkhe tabuk borokni account se jokhon tei block hwnkha hwnkhe borok bahai khe o rang no phirogwi ri mannai. Amo hwnkha hwnkhe kaisa lukurokni question wngwi thangkha. Borokni bwkhao o proshno tongwi tong rwkha. Takhuk bukhuk song abole ang tabuk bo information exactly manya khu ki tamoni bagwi amo wngkha ba borok tamoni bagwi amtwi khe extra rang norokni oro hapaiwi mistake phano wngkha na, typing rogo mistake wngwi norokni oro extra rang hapaiwi borok norokno misuse khlaijakna kiriwi norokni account no block khlai rikha na. Kisa nasingdi aboni bagwi bo norok je norokni bank bai coordinate khlaimani abo khlaina tongdi. Jotoni bank o thangwi swnglaidi, bumtwi khe problem khe bumtwi khe solve khlai mannai, bumtwi khe norokni account no teisa unblock khlai mannai, amorok kaham khe clear khe swngwi di. Norok aboni information manano hinwi kha khlaio. Tei control room o bo call khlai swngnani try khlai di. Borok bumtwi khe norokni o problem no solution tikhlai norokni account no unblock khlai rinai. Baksa borok bo saka je o maso sini beton phainani si salary ni date si phaina nai tongkha 7 tarik, 8 tarik ba 10 tarik ni bisingo beton phainani chances tongo. Kok samani pore, lockdown paimani pore baksa employers rok half beton phano rwna gosikha. O half beton phano manwi bo borokni account se block wngkha, borok bahai khe borokni rang no tikhlai cholinai. Amo kaisa borokni oro belai no uanamani kaisa kwbang wngwi tongkha lukurokni thani. Tabuk jora twi to chwng je khlai mansak ang update to naitugwi tongo, bo jaga tamo disturb wngwi norokni ram twi khe sokpaikha chwng aboni, ang aboni bagwi update naino tongo, information nanani try khlai tongo. Ang rinai khwnasuk jora twi jodi information mankha, obo tamoni technical problem wngwi da wngkha na tamoni problem wngwi obo wngwi thangkha, ang abo khwna jora twi norokno update ri rwano. So takhuk bukhuk song ta uanadi je borok rokni account block wngjak, norok bo kisa nasing laigradi. Nasing laimani yagulo bo ang bo try khlaino je mansak no sai tongo. Aboni pore ang information ri rwano. Tabuk tei kisa abo to pai thangkha kok no hwnkhe next point hwnkhe ang je sana muchungmani nogo thanani bagwi tabuk bo tini bo kwbangma 100 jona, 200 jona borok rok call khlaikha ano. So obo to ang nugwi no tongo, to bo hwnkhe aboni bagwi ani thani kunu response kwrwi kho takhuk bukhuk song norokni bagwi. Ang norokno jeswk response ri mansak, response to rwnani try no khlai tongo. Jeswk mansak information collect khlaina try khlai tongo. So o information no to chwng collect khlaina thani. Tabuk jora twi, tini swk jora twi sini thani kunu update kwrwi kho ki train cholinai da choliya. Tobo hwnkhe tini je Karnataka government ni thani ni news ni onusari hwnkha hwnkhe Karnataka government khwna je kaisa train cholina tongmani Bangalore to UP, a train no cancel khlai ri rwkha. Tamni hwnkhe borok kwbang koyek jona builders rok bai kok samani pore, discussion khlaimani pore, borok uansukha je kam khlainai rok, je workers rok, je laborers rok no borok rohya tonnai, and borok oro kam rinai hinwi uansugwi a train no khwnani train je thangna tongmani 6 tarikni a train no cancel khlai rikha. So tabuk jora twi je chwng information manmani jora twi kintu train ni service je tongnani nangmani abo mada manno manya amoni kunu confirmation manya kho. Tei kisa borok rok ni question o hwnkha hwnkhe o train jodi provide wngkha hwnkhe, jodi special train mankha hwnkhe amo free da wngnai nakhe chwng rang rwi da ma thangnai hwnwi. Tabuk jora twi je information manmani khe je koyek din swkang je UP o thangnai, Bangalore ni je UP o thangnai rok to kisa misa rang rwui no ma thangkha, borok kebo magnang to ma thangliya, baksa ba 100, baksa ba 1000 rupees ma rwkha, baksa ba 2300 phano ma rwkha na. Aboni bagwi chwng kunu information to exact information maya kho, tamni khe Tripura government ni theke se chwng kunu update manya kho. So chwng o update no nasingwi tongo, ang update mankha hwnkhe norokno sure information ri rwnai. Tabuk ang saimano je tini borok rok je call khlainai rok bo, je borok bai ang kok saka, kwbangma borok bai tini bo kok saka, borok bo jotoni thani no o same question no phaio ki bahai khe chwng nogo ma thanai and buphuru chwng nogo ma thanai ba buphuru train cholinai hinwi. Ang tei waisa sai rwo, ang je tabuk samani hai Karnataka government already kaisa train no cancel khlai rwkha. So chini thani kunu update kwrwi, sure bo kwrwi ki chwng train, special train ma da manno manya. Tobo hwnkhe chini, chwng request khlai tongo Tripura government no, jeswk mansak borok bo try khlainai, bo jesphano khlainai. A information no chwng update rinai, jeswk, as soon as chwng borokni thani o update mano, chwng update bo ri rinai norokno. So kisa kha logwi nasinglai tonglaigradi, amono chini koimung. Norok ano call to khlaio, ang jotoni call to yachagwi manya, jotoni call yachagwi bo joto bai kok sai manya. Amoni bagwi nakar sanjao je tini ano call khlai kok ma saya rokni bagwi bo ang nakar sanjao, tamni kha kwbangma borok bai to kokno sai tongo, je sanai rok bai kok sai tongto tini tei oino borok bo try khlai tongmani ang bo nugwi tongo, tobo hwnkhe ang saichungni bagwi o call rokno response khlai maliya jotoni call no. Tabo ang je nai tongmani twi tini je kok samani twi jotto borokno je borok bai kok samani a borokni to jottono same question no tongo, same proshno. Chwng nogo buphuru ma thangnai, bahai khe ma thangnai, train free da wngno nakhe chwng bara rwi da ma thangnai. O same question no ang to amoni update, amoni to information ang norokno rwi rwkha. Tabuk next ani thani tinini bagwi kunu points to aswk kwrwi, obono points tabuk, ani tei kaisa request wngkha khe je Bangalore o tongnai rok koyek jona contact to khlaikha ano tini, baksa mai machaya wngwi tongkha rokni call to khlaino tongkho. Ang norokno request khlaio khe jono norok ani thani call khlai manya wngwi mano o koyek dino, tamni hwnkhe ani rok kwbangma call phai tongo because borok rok saimano muchungo ki borok chwng buphuru nogo ma thangnai, bahai khe ma thangnai hinwi saimano muchungma bai simi call khlai tongmani bagwi je original, je important borok, je important call khlainai rok borok information maya wngwi tongkha ba ano contact khlai maya wngwi tongkha. So ano contact khlai manya wngwi tongkha ba ang norokni phone yachak manliya hwnkhe norok tamo khlainani hinkhe WhatsApp o nini bumung, norok khorok bwswk, norok bo location o tong, norokni address ri rwdi, norokni address rohorwi tei norokni present location bo WhatsApp location o ri rohordi. Ang immediately response ri manya phano, jephru ang norokni response nugo, ang norokno response khlainai. Tabuk to ang norokno gosi maya che ang norokno ghonta kaisa ba 2 ghonta ni bisingo no ang response rinai hinwi. Tamni khe ani oro kwbangma thousands of unread messages tongo daily no. Miyani ang hundreds of tei 100 200 ta ang unread pori se manpailiya aswk khe bangmani bagwi. Tobo ang jotono kaisa kaisa khe poriwi tongo. So norokni thani norokni message sokpaite sokpaite kisa lerwi mano. So takhuk bukhuk kisa kha logwi nasing tonglaigradi. Baksa ba ano text khlaio, chwng form fill up khlaimani da wngkha wngya hinwi text to khlaio. Amswk rokni bagwi bo to ang reply to jotono no je mansak to rino tongo, abono rinani, reply rinani nango hwnkha khe ang reply ri rwo. Jodi reply rina nangya, hinkhe ang abono reply riya wngwi tongo. Sabo to kha ta twi di norok ani thani reply manya hinkhe, kintu ang norokni message no porinai, nabo nainai ki tamo action nana nang, ang action no nanai. Tei norokni response no ang tamo response rwna nang, ang abo response rwnai. Jodi ang uansugo jodi norokni o question no, jabo norokni kaisa question ni points no response rwna nangya, hwnkha ang abono response rwya. So, aswkno sana muchungo kha ta bailai di, kha ta twi di, ang bai kok ma saya ba ang norokni phone yachakya hinwi. Norok bo kisa uansugwi nai di, buji di khe ang bwswk le chwng khoroksa borok bai kok sate sate tei oino borok bo call khlai tongo. So bwswk le kok sai manai, joto bwswk borok bai kok sai manai. 100 200 jona buya, 1000 jona call khlai tongo daily no. Sai mana muchungo khe bahai khe nogo ma thangnai. Jotoni thani no o same question tongo, o same question no chwng clear khlainani joto dige twi try khlai tongo. Chwng khlaibo rinai, tobo kisa nasingdi. Ang tini oroni koyek jona, koyekta travel agency bai kok salaikha. Travel agency bai kok salaimani yagulo bo ang saimankha, baksa travel agency borok thanani gosiya. Tabuk train ni service to chwng maya wngwi tongkha, tamni hwnkhe tini Karnataka government je update ri rwmani pore chini je hope tongmani amo kisa down wngwi thangkha. Chwng rohornani uansugwi tongmani je special train manani hwnwi. Tobo hwnkhe tini je Karnataka government ni news nukmani pore chwng o hope chini tola kwlai thangkha. Tobo chwng hope tabuk phano yakar yakho, chwng narwgwi tongo, chwng je mansak, chini bubagra bo je mansak bo try khlai tongo Tripura government bai kok sanani. And bo kok bo sai tongo, je mansak bo list bo ri tongo, chwng miya, ang miya rohorkha close to 3000 list tei waisa rohorkha. Sudu Bangalore tongnai rok simi, and all over India ni ani oro je application phaimani, aro wngkha close to 8000 borok rok, Tripura ni borok rok simi je outside of Tripura o kwchajak rok. Ang kha khlaio ki borok ni bade bo kwbangma tongmano hwnwi. Tamni hwnkhe kwbangma borok rokni yago o form tabuk phano sogwi ya kho. Tobo tabuk je miyani form kwtal, je miyani website kwtal je Tripura government launch khlaimani, a jaga o jotono register khlai bai di, jeswk mansak register khlai di, kaisa mobile bai no dui tin jona khlai mano, ang to norokno half si phunugwi rio, bumtwi khe register khlainani. Aboni pore norok habwi tamo details rwna nang, a details rok bo ri bai di. Jeswk details rwna nango jotono clear khlai submit khlai rwdi. Clear khlai submit khlaimani pore norok confirmation message manana, "Your response has been submitted" ba "Successfully submitted" hwnwi phaino, nini application successfully submitted hwnwi norok kaisa message manana. So, nai tongdi norok omtwi rokno jotono joto khobor nai tongdi chini Khorang, Kok Tripura, Swrang Chati, je Tripura ni Kokborok channel tongmani wngthung, je norok je digi di norok information manani chances hai ma tongo, a channel no subscribe khlai tongdi. Chini Bangalore Tiprasa channel no subscribe khlai di, like khlai di, bell button ki khlai di, chwng jephuru update rwnani norokni thani notification manani bagwi, hai khe norok koyekta notification miss wngwi thangmano. So, ang aswkno sana muchungo tinini bagwi bisi khara, bisi kokno lok riyawi kha khlaio norok ani kokno buji khna hwnwi ang tei waisa repeat to khlai liya. Belai belai no hambai tini se porjonto ano logi ri tongmani bagwi, ang bai cooperate khlai tongmani bagwi, ang bai simi ya je chini team ba chini bubagrani team wngthung, Tipra Motha wngthung ba anybody je coordinate khlai tongnai rok bai logi ri tongma bagwi, cooperate khlai tongma bagwi belai belai no hambai ma rio ang jotono no, belai no hambai. Khulumkha tei waisa. Norok kaham khe tongbai di, nok bisingo no tongdi, hotel o je kam khlainai rok to kam kwrwi, je garment factory o kam khlainai rok to kam mankha. Khlai di, kam manwi tong hwnkhe nogo thanani ta uansuk di, norok kam manano, beton rok bo phaiano. So, o risk no nayawi tongdi, o jaga o no Bangalore o no kaham khe tong mankha hwnkhe chawi manwi tong mano hwnkhe tongdi. Thanani ta uansuk di, tobo je thana muchungnai rokno chwng try khlai tongo, bumtwi khe khlai man, chwng aboni update rwi tongnai. Nai tongdi norok chini channel Bangalore Tiprasa hwnwi, chwng daily no update rwi tongnai. Tei waisa khulumkha, hambai.